kekayu sablang melala, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king Marianopolisan. Ikayu mipiling kawa, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang pulisan. Purian ye ing Dios. Lumapit la ngan sabla, daralit kapurian keka, manga maging alang angga, maging alang angga. Ikayu sablang melala, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang pulisan. Ikayu mipiling kawa, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang pulisan. Imu pinili na ing bale na kelingwan na, itamu ing keyang kawan, a matula na sulat, a matula na sulat. Ikayu sablang melala, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang pulisan. Ikayu mipiling kawa, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang pulisan. Ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang pulisan. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaniti pung Domingo, mayayaus tamung maging Kristianong paragus king grasya at bendisyun pagkalub ning Dios aldo-aldo kekatamu ngan. Ing lumapit ta keya king mitmung kapakumbaban a pusu, aduan ta pa mu ing kapatawaran karing kekatang pamikasala, lalu na ding penandit a makasarala ring kekatang palad king balang metung. Aduan tamu ngeni ing keyang pakalulu. Ginung Jesus, ikang mitatalakad kekami king metung a bayung pamibiebie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad karing kekaming kasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang papakan kekami king kekang katawan ampon daya, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios lubus mayupaya pakaluluan na katamu. King pangapatawad ning kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sikanan da ring sablang manalig keka, malugud mung pakiramdaman ing kekaming panalangin. Pauli ning kaynan a katutubu ming pangatau mi, ala kaming arapat nung ala ka. Saupan mu kami king grasya mu, ban atuparan mi la ring kekang kautusan, at pamatulan da ka king kapagnasan ampon dapat mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Miras la ring Israelita king disyerto ning Sinai, at migkampu la king lele ning bunduk ning Sinai. Minukyat ya king bunduk i Moises ban mikikit king Dios. Minaus ya keya ing Ginu ibat king bunduk, at sinabi na keya ing sabian na karing Israelita ing anti kanini: Ikit yu nung nanu ing depat ku karing tau Ehipto, at nung makananu ra kayung dela reti, antimo nung makananu na lang darala ning agila karing bagyus na ring malutub na, at inuli ra kayu keti kanaku. Ngeni, nung makiramdam kayu kanaku keti at tupad king kanakung kasunduan, ikayu ring maging sarili yung balen, kanaku ya ing mabilug a yatu. Ikayu mung bukud diling taung pinili ku, ing balen a mitagulaling mung bukud kanaku, at sumuyu kanaku bilang pari. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itamu ing balayan na, ding tupa na ning keyang kawan. Itamu ing balayan na, ding tupa na ning keyang kawan. Itamu ing balayan na, ding tupa na ning keyang kawan. Dalitan me ing Ginu, o meto yatu, king kitmung tula samban ye. Lumapit ko keya, kambe ring masayang dalit. Kilalanan yu king ing Ginu, ya ing Dios. Ya ing linalang kekatamu at bandi na katamu. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan man. Itamu ing balayan na, ding tupa na ning keyang Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Roma. Kanitang kasalukuyan tamung alang akarapat, ing panaun atildu na ning Dios, mete ya i Kristo para karing taung makasalanan. E mayan ing ninuman ing paimate ya alang-alang king metung a taung makatuliran. Mekad para king metung a taung mayap ating bisang paisubu agyang king kamatayan. Dapot mete ya i Kristo para kekatamu, kanitang makasalanan tamu pa. At iti patunayan na king kaluguran na katamu ning Dios. Anti na ning ngeni malapit na king Dios, king kapamilatan ning kamatayan nang Kristo. E kasi lalu tamung asisiguru king ya iligtas na katamu king kasbu na ning Dios. Kanitang milabas, meging kasalang na katamu ning Dios. Dapot milapit tamu keya king kapamilatan ning kamatayan na ning keyang Anak. Ngening metanggap ta na king Dios, lalu tamung ayasahan ing miligtas tamu king kapamilatan ning bie nang Kristo. Aliwa mu yan, magsaya tamu king Dios king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo, uling kapamilatan na, meging kakaluguran na katamu ning Dios. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malapit ne ing kayarian ning Dios. Sisian yu la at painggulutan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, panakit nang Jesus karing kekaldan, kelunusan na la uling maliligalig la, e ra baling daptan da. Anti la waring tupang alang pastul, inya ngana karing alagad, dakal pin tutu ing palutan dapot ditak la mu ring papalut. Uli na nita, panalangin yu king makibandi king palutan king padala yang talapagobrang tumipun king keyang pupul. Inaus na lang Jesus, mitipun arapan na ring 12 alagad, at pigkaluban na lang kayupayan makapanabi karing marok a espiritu, at pakayap king sablang sakit ampong kapanamdaman. Deti ila ring lagyu da ring 12 apostol. Una, i Simon a mayaus Pedro, i Andres a kapatad na, i Santiago, i Juan kapatad na, ding anak nang Zebedeo, i Felipe, at i Bartolome, i Tomas, at i Mateo, a talapanyigil buis, i Santiago, anak nang Alfeo, at i Tadeo, i Simon, ing aktibista, at i Judas Iscariote, ing migtaksil kang Jesus. Tinubud na lang Jesus kambe ning panabilin nang anti kanini, E kayu lulub king teritoryu ding pagano, ni e kayu lulub king sasakupan ning Samaria. Nune munta kayu karing tupa nang melili ning balen ning Israel. King pamaglakad yu, panaral yu king ing pamagari ning Dios malapit na. Pakayapan yu ring sablang masakit. Pasublian yu lang mie ring mete, pakayapan yu la ring leprosuan, panabi yu la ring demonyu. Alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yu namang ipagkalub. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Apansinan na nining metung kung kaluguran, agad yang mag-lowbat ining kanakung cellphone. Meluma ne kasi, aru ngana, ustung mag-lowbat, agad tang mag-panic. Tutu ita. Lakwas na nung atin kang panayan importanteng message, atin kang kailangan sabyanan, o kaya mag-update ka king social media, karin tamu asagap ing balita ngeni, e. Nya maliswas kang manintun socket, ne, para mag-charge, mag-recharge cellphone. Niregaluan na kung portable power bank. Inyang kalati, susuglung ya ke cellphone, e na ka manintun socket, ne pu. At kailangan me yan namu ngana kasi ing cellphone mu pane yang magagamit. Mapin naman, e mu keng personal, lalu na keng obra mi. Pane yang magagamit. Ustung pane kang babie, lalu kang miririnan ngana. Santing ning sinabi na, ne pu. Mipaisip ku, ampong tutu ya, kuntoru babie ka, karin ka miririnan. Karin ka miririnan. E wari makanyan mu rin king bie tamung Kristiano, o yan ing misteryo, agkatan da katamung mabiasang mamie ampong midake. Potang bagya, atin na naman second collection. Dakal na sasabi, keng pisamban pane lang manyad. Ing pisamban, tuturu na katamu ban mabiasang mandake. Inyang ketang ditak e atyu keka, pwede kang mamie ban makasaup karing mas mangailangan. Ing paniwala tamu pu kasi, ing grasya ning Dios, mamagus alang patugut. Lalu na kekayu taga Guagua keti, ne? Ibat keng ibat, masipag la ring tau magobra la. Palengki. Ing grasya ning Apung Ginu, likas nang likas, datang nang datang. Nya, king makanyan katutuan, nanang kalagua itang mamie mandake, magparagus. Nung atin datang, atin palual. Makanta ya kasimple. E mu kailangan sabatan ing grasya. Uling e tutuk nang daratang. Istu sera me ing palad mu, sarado. Mesabat ing grasya ning Apung Ginu. Ngening ala namang patugut daratang, balamu uran. Lakwas kang masipag ka ampong makabuklat. Atin na duang popular a danuman keng bansang Israel, lalu na inyang panaun ning Ginu tang Jesucristo, ding kayang alagad, e pu, ing ilug ning Galilea, ampong ilug ning, well, mas masanting king English, Dead Sea, o Salt Sea ngara. Ilug ning Galilea, the Sea of Galilee. Sikat yang ilug ini kasi mabie ya, nakarakalasan. Keni la meyaus dening alagad, Sea of Galilee. Metung kanu karing asan ken a dakal ding kai, Saint Peter's fish. Potang lawen me, yapin ing tilapia. Ing kekatamung tilapia, kalupa ning kalupa ne pu. Dakal, dakal, dakal asan karin king Sea of Galilee. Mabie yang mabie ining ilug a ini, nya dakal manasan. Kaybat itang metung a ilug a sikat, ing aus da, the Dead Sea. Ini kanung ilug a ini, ausan deng dead kasi kalupa ning lagyu na mete ya. Sobra ya kalat. At uling sobra ya kalat, lupang alang mabie king kilub na. Nya ding turista potang munta la karin, magkera la, gumato la, matas ing buoyancy, uling malat. Mete ing ilug, ngara. O ining makapagtaka, ding aduang ilug a ren, metung ya ing karelang panibatan. Itang ilug Jordan a maragul, sasanga ya keng Sea of Galilee ampong Dead Sea. E makapagtaka ita, parehu lang tatanggap danum ibat king ilug Jordan, pero e la parehu karas king bie at sigla, ne? Nanu ing pamikaliwa? Atin lang kasabian ding matang Hudyu, ngara, "The Sea of Galilee receives and gives, but the Dead Sea only receives." Ing metung, tanggap yang tanggap. Ing metung naman, tatanggap ya, dapot babie ya. In other words, dadagus ing danum na ning Sea of Galilee, ing Dead Sea, manatili, kasi makasabat, nya maging malat. Nya ing metung mabie ya, ing metung naman mete ya. Dead Sea. Sea of Galilee, living sea, fresh. King ebanghelyu ngeni, ngana ning Apung Ginu karing alagad na, "O, tinggap yung alang bayad, ne? Sukat kayung mamie alang bayad." Kalino na, "Without cost, you have received. So, without cost, you are to give." Nung pakalawen mu, lalu na neng Dominggung migugunam tamu, tinggap ta ngan ibat king Apung Ginu ing eganagana. Bie, pamilya, obra, kasalpantayanan, nanu man ing grasyang atyu ngeni keka, libre ngan. Ala ka mang binayad kanyan, agyang metung. Libre ngan. Anya, makakonsensya, karas keti king yatu at maging business. Libre ya ing gabun, ot kabira-bira ning kamal. Maging yang business. Ing laman na ning danum, laman na ning gabun, bunga. Ditak a kimut, bayad. Business. Bali pu ing mas makatakut, yapin itang potang magi tamung makasarang palad. E mu ing business e, itang tanggap kang tanggap king grasya, datang nang datang, dapot e naman mamagus. E midadake at e mabibie. Atin lang aus kanyan keng spirituality. Spiritual hoarders, ngara. Hoarders. Hoarding is tipun kang tipun. Parakalan mu. Bandang tauli maging basura. Uling keng sobra titipunan. Karing gamit, makanyan. Nung e ka biasang mamie, manugse, maging basurahan ya ing bale. E mamagus kasing grasya at bendisyun ning Apung Ginu karela. Mibabara, ne? Mibabara. At balu tamu na ing malyari potang mibabara. Agyang king kalusugan, patse mibara ing uyat, miadya ka. Keni, ampo keni. Sagli ka mu. Ing Apung Ginu, e no inaus a tinagkat ding kayang disipulos, ban manatili la mung kayabe na. E na la mu inaus kabud disipulos, disciple. Ing kabaldugan na ning disciple, makiramdam, mabibiasa, estudyante, disipulos. Inaus nong apostol king ebanghelyu. "I now call you apostles." Nanu ing diperensya? Ing apostol, buri na sabian king Griego, mituburan. Ing mebiasa, ing dinagul, mig-mature, ngeni mitatalakad ne keng sarili na. Ngeni, ya naman ing manaral at tuturu. Ngeni, iya naman ing babie, ing magkalub, ing sasaup. O yan ing kabaldugan na ning ebanghelyo ta ngeni. From discipleship to apostleship. Makanyan ya naman ing aus kekatamu, ne? Deng sisimba, e kayu kabud natiling mabibiasa, makiramdam. Nune dapat lululut, at potang lululut na ka, apostol na ka ning Apung Ginu. Aliwa naman tang manaral kalupa ning gagawan ku, mabibie, at tatangalan da ring tau, apusan da, uli ning mayap a abalu at papakit tamu. Dakal a paralan ne pu ing mangayap a pamangamanu, alimbawa. Pwede ta kasing misabi-sabi, pero alang diplomasya e. Ding bansa ngeni makanyan la ring aliwang bansa, alang diplomasya, alang respetu. Anya magugulu. Nya atyu king mangayap a pamangamanu. Anak ya man o matua ya, papapulang ya na ring tau. Biasa lang gumalang. E la mamiling tatabiling amanung makapanasakit at makasugat. Ing pamamisita karing masakit, lalu na ngening Domingo ne pu, karagul a abage yan. E na ka disipulos, apostol na ka potang makanyan. Ing pamamie saup, nanu ya mang klasi, pamaglub keng pisamban, metung a dapat ning lunus, o ganaka, karakal a paralan, darake tala ding grasyang tinggap tamu. Dakal, dakal a paralan ne pu. Ing maulaga itang nanu man ing binye ning Dios, apapasa ya, adadake ya, apapamie ya. Bakit? Dakal pang datang, e ku migaganaka. Dakal tamu pa pu saruran at tanggapan. Ing Kristianung kabud mu tatanggap, magi yang Dead Sea, tandanan ye yan. Dapot ing Kristianung tatanggap, pero biasang midadake, magi yang Sea of Galilee. Fresh, alive, full of life. Mabie at mitmu king grasya. Uling ing grasya ning Dios, mengari ya kanung danum. Kauran pa mu ngeni, manatiling mabie nung mamagus. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamu king Apung Ginung mitutubud bendisyun at grasya aldo-aldo kekatamu ngan. Ban magi tamu naman mapandake at mapamie king balang metung. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ulitan taya pu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ban ing malating lipatu, Ginung Jesus, ipayabut mu karing pamuntuk ming pampulitika ing kamalayan a dakal la karing kalulu ning lipunan, ding alang tuknangan, ding takas karing sarili rang karinan, ding alang kapanintunan, ding pepaimburisan da ring karelang pengari at asawa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, balikdan mong mitmung lunus ding talasalpantaya mung alang pastul ban manimuna karela. Ding parokyang alang pari o e sapat a pangalingap, ding sira lub at pastul a kulang na masabal. Manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, ipayabut mung lawen mi lang mitmung lunus ding kayanakan a alang parasan o alang mamantabe. Ding matuang malungkut king karelang pamagdili-dili, ding sirang pamilya, at ding miyayabe king e matampang a pamiasawa. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, balikdan mong mitmung lunus ding kekaming komunidad. Pisan metungan mu la, bustan mung tanggapan do ring migkamali, at matula rong lingapan ding sabla. Manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Malugud ming Dios, paragusan mu sa ing kekang bendisyun at grasya busal mi, ban atalakad mi ya ing kayarian ning kekang Anak keti king yatu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sing lupa, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ibie tana kaya ning dapat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tana kaya ning dapat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie tana kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan na ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Dios a Ibpa mi, king kapamilatan da reting ain ning tinape at alak, kaburian mu ing meto ketawan, mangabiayan ya kaniting pamangan mi bayu ya sikanan kaniting sakramento. Pagkalub mu sana kapilan man king ding katawan at kaisipan mi, e la magkulangan kaniting kasaupan. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ding pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man, nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud at maganaka. King pamailasa ampon pangasubli nang mebie, timawa na kami ibat king pamanalipan ning kasalanan ampon kamatayan. Pigkaluban na kaming dangalan maging lahing pinili, suging pari, banal a kapulungan, balen a iniwi. Numan karin, ibulalag mi la ring makapagmulalang dapat mu. uling ibat king karalumduman inaus mu kami painturu king makapagmulala mung sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ning anghel ning banua, taralit mi ing keka ligaya, ngaming pupuri at kakanta. Ika pin ing banal Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, uli nita panigapu mi, itugtug ming Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, para kekami gawan nong katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan. Kinua neng tinape, pepasalamatan na ka't pinuri. Pirasu ne at dinwang karing kayang kakaluguran at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri at dinwang ne iti karing kayang kakaluguran, ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya. Ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Mipuri ya ing misteryu ning kasalpantayanan. Mapamakalulu ming Ibpa, gaganakan mi ngeni ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Daraun mi ya keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal mung kapulungan makalaganap mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming obispo, ding sablang pari at diakono, at ding sablang taung malugud susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapaynawan ning pihung panganyubling mebie. Lalung-lalu na ding ngeni kekaming gaganakan ampon tatayran king kekaming pamanalangin. Tanggapan mu ngan sana, o Ibpa, king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kambe ring nuan a apostol, kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Gawan mu keng mayap a katiwala ning kekang grasya, o Ibpa, kabang ngaming manalangin. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing kayang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming agawang pamikasala, nune ing kekang pansinan ing malalam ming lugud at kasalpantayanan. Pamayapan mu ke ngan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan na ning Ginu yang mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tamu pung idake ing tinggap tang kapayapan. Kapayapan. Kapayapan kekayu. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing tula at ganaka ning Ibpa kekatamu ngan. Kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot bigkas me ing amanu mu, kumayap na ku. O katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. Amen. Siklaud ta pu at pangadyan ing panalangin ning bansa para king kalinawan isip, pamagbalik lub, at pamagbayu. Malugud a Ibpa, Dios ning katutuan at hustisya, tinubud me ing bugtung mung Anak, i Jesucristo, a king kapamilatan ning kayang pamailasa, kamatayan at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu, at sinut na kami keka at king yatu. Lalapit kami keka, magdulap pangaulu, katuliran at pamagbayu king kekaming labuad. Ing bansa mi, makatalakad ya king metung a masakit pikurus dalan. Akakit mi ing mipinpin ing katutuan, mayayantala ing hustisya, at ing pamisagsagan painan ne ing pusu't kaladua ning kekaming lipunan. Ipanalangin mi la retang mipagkatiwalan mamuntukan. Ausan mu lang mibalik king banal a obligasyun ning karelang pamanungkulan. Sumuyu la sanang mitmung katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkalaman mu lang kabiasnan magobra, kambe ning masusing pamanintindi, sikanan ban makapagpursigi king dangalan, at kapakumbaban ban e manintun pamanablas, nune katuliran. Ali pansariling ambisyun, nune ing ikakayap ding sabla. Patawaran mu kami king pamipikit mi karing mata mi king nanumang ustu at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaburen mi ing pangawala ning kapanayan at pamisanmetung, paina king kekaming kapanayan para king kekaming memalen. Akuan mi ing dakal a beses menahimik kami arapan ning e ustung kararaptanan. Uling pinili mi ing mayan at alang kasakit-sakit kekami kesa king konsensya mi. Ing takut kesa katapangan, ing keyalan malasakit kesa king responsabilidad. Amen. Talakad ta pu. Atin tamu pung second collection para karing mengasalanta, miapektuan king biktima ning lundul king Mindanao. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang banal a pamakinabang tinggap mi keka, anti ning pawaga na ning pangayagum mi keka, mamunga mu naman sanang tune kametungan karing sablang galame ning banal mung kapulungan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning Santa Misa, ume tana king tula at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pung pasibayu kekayu.